Ассаламу Ӏалайкум! Кхоллараллин цхьацца агӀонашкахь вай кхиош видеош хир ю хӀокху канал тӀехь, Дала мукъалахь. Плейлисташ хир ю: йина йойла суртигаш, Ма. ТӀаккха Фарида цунна хӀилла дан сацийра. Ас вийци шуна баккъал къонах. Уьш еш гойтуш видеош, комиксаш еш гойтуш видеош, тӀаккха царах къаьсттина видеокурс шуна суртиг ян Ӏамош. Уьш гуллучу барамехь сайна хуу хьехар а деш. Со гӀалат валахь, нийса дерг волуш, суна ца гӀо комментарийшкахь аша язйича цхьаьнне а кхоьрур ду вай, Дала мукъалахь. Хьо жима ма ву, хьуна берех ловза аьлла хетахь, ойла е, кхин хьан йийр ю беран суртиг, комикс, дийцарш воккхачо ца яхь. Вай беран дика мел дерг вай дезаш хилча, цхьамма кхечо кховдадаре хьежа ца деза вай. Да веса вай ялар беран леррина хӀума бохуш. Дала аьтто бойла вай массо а дикачу хӀуманна тӀехь.